lamthe pen, batai aphan si apor pilo. So, tangte ilitum Karbi Lo Charli Asong, Diphu District Committee, Extended Amei. Lapen te ilitum akimi maiphu lapen ke kongchun bang aphan karcho pon amei pini labangso amei along mei chari pon maiphu ake hai, besang pen danglok. Ilitum pini ning karong pen ilitum kadokave isi a-committee akimi amen pen ilitum Karbi Lo Charli Asong Central Committee maiphu ake hai Thomson Rongpi lapen te kongchun bang Sumit Timung pen lapen danglok nelitum ladak Central Committee klem rapet Finance Secretary pen danglok, ladak Diphu District along President Secretary pen danglok, dak klem rapet leaders do-an lapen te ilitum puthot nangthur rapet Central Leaders Jirsong Teron lapen te Peter Phangcho lapen te danglok ladak ilitum kadokave a-16 a-branch along pen ladak kachetong President Secretary pen danglok ahokpet khei aphan karjap thip songjapo lapen ke songjapi atum do-an. Lasi neli pini labangso amei along ke nangtum athengno kechengsi abang neli choro lo nangtum labangso District Extended Amei along nangchetongdun long apot. Lasi labangso amei along neli ahin pen ning kangsam ke lapulo. Ba neli ahin Central Committee ahin pen puson amen nangchetongdun long abang ke ning kangsam abang ke pini labangso Extended Amei along neli ning klarsap lapen ke ning karongpik arni asonsi nangcheman dia lason ake. Damtang apor ilitum kadokave ta chechini ke-ongdung leaders atum ke, ihut isi ilitum labangso KSA ke arjap thip pensi ilitum klem. Sita ilitum angbong malom ke pini COVID pandemic pen ajoine lapen ilitum konat-e sonsoni amen angbong asapso kechak nap kedokok ajoine ilitum penang an a-program abang ke ilitum dengpon longledet, asonsi ilitum chetheklonglo. Laso apor sitame ilitum ingsamri ason apor kedo along pen ilitum puthot Central leaders atum karjap thipthip atum do, alanglitum matha pen puthot labangso KSA ka-revive ponthuji aphan, puthot jakong hora kachepaktang ponthuji aphan labangso kabor-i along chundet pen ilitum puthot labangso asong pen ilitum pen ladak la Central Committee along ilitum resolution aputhak pusre mana nangpangdaklo. Laso nangpangdak pen alamthe pen nelitum akamatha ta lahenlo. Je non labangso KSA pen puthot a-district tin pusitame ilitum dam nangpo. District pho do, district pho along ta damlap nangpo pu ilitum akemang lapen ke akamatha do lapen ke district committee along ilitum branch unit amukha do, haladak ilitum functioning amukha ilitum puthot ilitum angbong chepakingpon lahai alam pusitame ilitum Central Committee along puthot ilitum kachingvaipon lason padolo. Lasi pini nanglitum athengno ba ilitum hadak pini kachingvai pusitame jasemet ardi enpon mangkela. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong ke ilitum chechini. Komantu ni benda Lumding Road KSA atum ke ilitum mantu ni benda chechini halabangso apor ahut. Lapen ke ilitum halabangso, ilitum porkimo lang tamlo pulote ilitum aphan leaders atum, ilitum aphan nangkethan tekang, ilitum aphan nangkapare tekang. Ilitum anuttin a-leader ta ilitum akecharli akenangsot. Laso apor ahut ilitum chini je ilitum pirthe nanghachelo pulo tangte ilitum emene ekai le ilitum ardi kedo kali. Ekai doji pulote ilitum kechengsi abang ke ilitum emena asai cheklem nangji. Lasi hala emena asai longlo pulo tangte cheklemlo pulo tangte lake emena monit akai ilitum do. Lason thakthaksi ilitum abang pusitame ilitum non KSA asai ilitum keklem ke non ke-ongdung atum kacharli kedang neli pusitame aphrang ke high school along pensi neli ta kacharli pensi KSA along nangkeklem. Sita neli akamatha ta lalo. Neli charlibom puvoiphit sita KSA along do pen, KSA apharman matha pen neli kopisi klem nangthekji. KSA ahormu kopi koson ma neli chinine sita neli mehang kethek pen KSA pu kachinilo pu pen ke ning sampi. Sita neli akemang abang kopilo. KSA kopi ahormulo, KSA kosonlo. Lasi lahai alam abang pusitame neli pusitame pajo pajo pen abang ke kadokave a-leaders atum along an pusitame neli mena jongjong akamatha jong pen neli bor-idunbom asonsi neli thekponlo. Lasi laso KSA lasonsi nangprekjek, mo pen alangli kisang ho pusitame nangthanlo. Neli ke ningkan kep kre si lasonsi dolang, KSA along klem keklemdun ke, sita alangli Tum pusitame lason thakthak si dolo seta. So KSA kaprekjek pu alamthe abang ke neli ladak ru wala alam ta ningje unang nelo dang ingki sang dam pen than lo. Je Karbi akhei apharman purkimo langdamlo pulo tangte 1959, pini arni ilitum jutang jubat alam le punon, lapen ilitum pini kopine Roman script ilitum ketok longlo punon. Pini la-an si challenge po je Lumding Road KSA atum jongsi halabangso apor ahut kachesong kali, komat atum jongsi nang challenge hai pulo nang challenge lo. 1959 amahang nangthekthek pen abang ke ilitum kadokave ladak ilitum culture haso ta ilitum ko-an akesung. Mena ilitum high school pini nelong ta ilitum kopine jutang mena chingthang longle, lapen ke parok alam aki lahai si kacharlidun nang, lapen cheklok Assamese alam ki pen ilitum ketok nang. Lahai ilitum sonsuri alam do, lahai ke KSA apurkimo angthun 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 isi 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 abang. Aphi ke lahai kadokave ta theklonglo, aphi ilitum ke 1975 aphi ke komat KCS ta amahang nangtheklo, akaprek kaprek kopine Karbi Lammet Amei ta puthot ako amahang nangtheklo, lason penang apurkimo do. Lasi sonsuri akesung pen chepajokji pulo tangte pini abang ke konane LP pen chenglok ha high school, college an kacharli, ilitum isi isi penang, isi isi angthun. Ilitum la extra parliament ilitum chesong bom nang. Konat ma chesong ni nani admission ading kong la chesong bom nang ilitum. Nothulang, Robinson Kro. Nothulang akai Johnson Rongpi, Lucas Johnson Rongpi. Nothulang Joysing Singnar. Nothulang, itum Central Committee, Central Committee President, alangli pensi, tangka koni po itum District Committee, KSA District Committee, abang, abang. Pon ni. Manchari pon nai pon ke hai. Pini District Committee body ke, ini kedotang body YP sitame keklem mesenji aphan pusi ako adhek lar prui kepat ta dolo. Sila inut angko inut laso line nangdote mesenji si. William Tisso President. Wah. Stalin Teronpi Vice President. Vicky Ronghang Vice President. Vicky Ronghang. Rakesh Terang, Secretary. Sanjay Tisso, Assistant Secretary. Steven Timung, Assistant Secretary. Steven Timung. Sagar Tisso, Finance Secretary. Sanjay Richo, Sanjay Richo, Finance Secretary. Sanjay Richo. Sanjay Richo, Finance. Rustom Engleng. Rustom Engleng, Organizing Secretary. Sudarshan Teron, Office Secretary. Sarpangri Teron, Cultural Secretary. Sarpangri Teron. Bikram Teron. Adhek arpu adhek ke pangda ke to adhek ke mo nangtum executive nang le che ba. Bikram Teron. Bikram nam mama. Bikram Teron, Kartik Son Terang. Harbamon Teron, Jonathan Bey, Jonathan Bey, Jonathan Bey, Jonathan Bey, Ranjan Tisso, nangli, Philomena Bongrungpi, Philomena Bongrungpi, Raj Ronghang. Sonasing Rongpi. Sarim Tisso. Commander Secretary. Sarim Tisso. Sarim do, Sarim Tisso. Sarim. Bharat Timung. agency direct dolang, direct abangke nangtum first executive mention nang, no? Sir Pangri Ingti. Lapen man kedo itum Central Committee amei pu lapen kunbang. Pini labangso extended pen neliphansi non kevangji aphrang along abangke Diphu District along kejapon neliphansi neliphan arpu pet pontanglo. Lasi labangso arpu neli ning samjin pen dengponlo. Lapen labangso committee pensi kevangjilang arni an sitame itum khei kesung pen chenglok, students atum kesung pen chenglok, kecharli katora adim along an kepapleng damji aphan itum labangso body non ko-an non itum kedo laso team pen itum especially itum kecharli amoton atum kelang ponji aphan itum klem ponpo. Lapen kaike tame nanglitum Central Committee atum aphan alongsi itum kaike ta nangcherap nangchetudun aphan laso abody pen itum fully dolo. Lapen kaike tame nanglitum kethan keteng nangkethan nangkemum pon atengsi itum ta nangklem damdunpo. Lasi pini ke la-ansi nelitum choklo. Choro paro. Lang jani. Kardom. Lapen extended meeting along nangchetongdun President lapen Secretary lapen kadokave Central Committee abang lapen akorte atum aphan sitame chorolo lapen kadokave ning kachethenei akorte lapen ingjir. Non apu apor nelitum kevang sitame nangtum jongsi ave di putangte nelitum meeting sitame donangji. Sitame nangtum nangchetong ko sitame nangtum matha chorolo. Lapen kadokave aphrangsi neli lam thanthe aphrang kachesong kardom pajirlo, kardom. Ahoklo, lake nelitum sitame aphoi along nelitum sitame la KSA along kedamtang sitame social media along KSA atum lason kachepahong pen chejok lake. Lake nelitum hem isi amhi alam lo sitame nangtum ta ingchap pen si nangtum ta chinipo. Sitame neli, thebe neli lam thanji non apor abangke. Sitame non akimi leadership atum latum kedeng pon. Sitame latum ithe rat matha nangji je. Non leadership ke amuka jirsong aphan aning kethe chot pen kevang kali nangji. Amuka president aphan aning kethe chot pen kevang kali nangji. Amuka GS aphan aning kethe chot pen kevang kali nangji. Ne khei kachesong aphansi ne kevang. Lapen ne KSA along ne dodun pen ne ansosi latum aphan amakha kepin pen neli klemji pu abang lasi matha nangji. Nephan amatha chot pute nangtum aphrang kedam neli nangtum ne nelo. Lasi nephan matha thera nangtum nangmethang kengkam si jono, nangmethang kefe lake nelitum dopo lake isi asong along klemlo pute. An lake belek belek circumstances itum popo factor popo lake nelitum chinilo. Sitame itum overcome nangji lahai kesung keboi pen sitame neli lam kethan nat pajir me lo. Sitame la non kevang kimi a-leadership atum Diphu district non leadership atum di, lasi non arpu akimi kimi atum dolo, lasi latum sitame kevang pen kosonsi kejapon baka thekji ma latum aphan le itum kaike tame la itum leadership atum sitame, are, kosonlo aphi backbone pu hisap itum archak nangkok. Neli lam padingdelo, lam pen si neli lam thek kardom, kardom. To District Extended Amei meeting along nangchetongdun, amei chari amei atum kehai, lapen CC kongchun ba, President Secretary, Finance Secretary, lapen VP kehai, lapen dothulang itum Diphu Government College along itum kachetoidun, candidate kehaidun, alangli Teron Achangbo Bainge, alangli atum kehai, lapen a-branch team pen nangchetongdun, lapen unit team pen nangchetongdun, lam thanthe aphrangsi neli pen kardom nangpajirlo. Kardom. Chorolo je pini labangso neliphan apor pide pen ai talok ba Central Committee ahin pen kachedon sar mate rat kadokave kachedon sar ajok pini neliphan Diphu District Committee Secretary nangkepek konte neli. Ano se abangphutin Central Committee abangphutin staff aphan sitame neli kurvangthu pajir-iklo, lapen neli labangso amei along pen pini arpu dengpon, secretary arpu dengponlo pen neli aphrangsi neli non kevangji Diphu District under an nelitum pini a-program pen chenglok pen abangke non nelitum iphrang kachijor pen abangke Diphu District under konatsi branch kangtangte ma, konatsi unit kangtangte ma, halabangso nelitum arong team sitame nelitum Labangso KSA lamdero si KSA abangke pangtangpo pusi neli nanglitum aphan kadokave ta neli labangso amei along pen nelitum kadokave ta pachinilo. Kadokave korte ingjir aphan ta, lapen press media akhei atum aphan sitame, lapen neli choro-iklo, laputhot nelitum apor kaprek sitame lapuson a-meeting along sitame nangtum bong mari ta nangchetongdunpo pusi choninglo lapen neli lamthe kehek pen pini amei along nangsi neli lamthe rimkong, kardom. Non akimi President lapen General Secretary aphan karchopon, laso amei charipon, eko kehai. Neli along nangkidun neli Central Committee Vice President Arthur Singh Teron, Finance Secretary Mongkri Ingti, Assistant General Secretary Jirsong Teron, Propaganda Secretary Victor Phangcho pen chenglok, ladak a city tin, a district tin, a branch tin, a unit tin pen nangchetongdun a details atum pen pini laso amei along arlosose atum aphan nangkepromote bi atum, media korte atum pen chenglok pini laso amei kepha along pen kevang akorte ingjir aphan neli lamthe pajirmi aphrang kachesong kardom pajir kardom. Pini extended amei pi athesi panangkok, pi athesi pini laso extended donangkok. Lalu pulote damtang penang arni social media along chethangkluk, social media along ahiring tangra keklang. Ilitum damtang itum a President Simeon Rongphar alangsong aron karkan pen ajoine itum ta ahiring tangra itum angbong kachibong. Seta hala abangke kaprek kanohok thang ave oi pi seta itum along pen inut a-leader abangke song aron roi pen ajoine alang abangke dam nangjui. Song pen chivu nangkok. Alang abangke election thurji tangho. KSA president dobomsi election thurji tangho pu alang abangke rong along, along along chetongte nam. Halaso ajoine titi itum abangke long ko-an ne, batai ko-an ne alang aphan ke request lo. Ko-an ne meeting along kono. Ba batai ko-an ne itum ke request lo. Nang abangke lason klem rupa itum request. Itum KSA amat ke political party kalidet apotsi, KSA amat ke political asong kalidet apotsi, KSA a president dobom ke election thur nangne pu itum batai batai chunbri lo alang aphan. Oi, thi seta alang abangke laso alam arjujesi, alang abangke batai batai along along ani bang election kache-campaign abangke dam. Halaso ajoine pen nangtum pine bhul chi buji dokok hai pusi laso alam nangpakir lagi, nangtum theklongle mati. Si KSA ke itum adhek individual decision en un-e. Ne president lo non. Non ke ne president lo. Ne ning hang ning klem un-e laso asong. Athe lahei committee do asong pina. Lake hem kali mati. Lake mane Rongpihem, mane Rongpharhem ko, lake don sarpura man ma kita kalasi. Kalasi aning hang ning. Hala aning hang ning kipu pensi kekroi, lason kali, KSA ke lake song pinang apotsi. Lake song along committee dolo, so committee pen chingvai sa pensi ajak kaklem nang. Oi, phi seta alang abangke lason kalidetsi, individual ale aphan, ba individual a-interest aphansi alang klem nangde. Lapulo pulote Karbi akhei amoi arbung, Karbi Lo Charli Asong, Karbi akhei atum ning kachethenei asong ke lason puding hakjak ta chokchedei pusi neli mena ke halaso General Secretary. Puvoiphit seta song aru kepangtang ponji aphan song a-constitution do, laso a-constitution ke ne kechini peme, ne buji peme apotsi laso a-constitution ateng pen karjap ponji aphansi puthot hala president aphu ne methang sa ko elected. District Committee along keklem pon abang tu abang tu hal aphan, jadi Karbi Lo Charli Asong hemprek kachesong kardom kajir kardom. Non mare tum neli nangle asap der chen lo. Emergency sami ning thelo nangtum mesen melo somai patun si lapen nanglitum ardi dojot pen kachingvai padopon thekji pusi ningthe pen dak nangchelerok pen atum nangtheklong pen nangcheningthelo. Lasi akenangsot alam ke neli than nangji dolang pu neli mathathe. Pen district korte ingkir. Pada branch unit pen nangchetongdun korte ingkir. Wan. Lasi pini bangso amei along nangchingvai chingsai pen cheparai along tame dolo. Lasi laso cheparai along neli tame chedon sarlo. Lapen neli kethan tike avelo. Office tame itum KSA aburkimo anuttin ta chini kechenang kenangsot. Itum KSA ba kachesong pulotangte itum ke rightist kali, leftist. Mane right, leftist pulotangte pilo joike arvi pu ahormu pulote itum akesung do. Iklem kedam pu sitame kachepaduk nang. Sitame rightist lo pulotangte lake government atum ba officer lahai atum ke chepareng me ba bidha dopik sitame leftist pute akesung along pulotangte joike kalilo pu akesung itum kehok nangpo. Lasi laso alongsi itum abangke Hemprek kehang kachesong along ke itum leftist pensi chesong nangpo, itum akemang abangke pachun-i nang pusi neli thihek pen mei pu lamthe than pen neli lamthe ington-ik lo, kardom.